Bia kä mal kä Nuɔr Kɛl Entertainment. Jɛn ɔ video ni kɔn bia ku lak ci ta̱a̱ ci anɛn nɔnɔ. Kä wi̱dun ci ruic kɔ bia YouTube dan subscribe. Kɛ ta̱a̱ ci anɛn nɔnɔ. Gua bia te ma. Min tɛm mi yiëë gɛ ikä thuk Nuɔra. Special thuk Nuɔra ji̱ Bentiu. Please. Go̱o̱r ram mi deŋ bɛ naŋ Nasir ya cu wi̱i̱. Tɛ thuk tɛ tɛ la ga̱a̱c ŋa̱ kɛn ti la tɛ ba wi̱i̱ na ba wee walɛ ba wal mäc wal mäc ɛ thar thara jɛ wat tɔt thara jɛ mɔ li̱w. Thara jɛ thar jɛ na kɛ jɛ. So ɛ yiëë ŋa̱ diɛn nɔŋ tin mɛ ba lɛ wee. And then thil kɛ different gan kɛn ɛn gaat kɛ jiö kɛ ka ciɛ ni kɛ ɔk thil kɛ different ba wee daw yaŋ ba wee daw ter ba wee da nyal ba wee da dhɔal. Ba wee daw kaciɛ, daw muɔl, daw kuɔn. Yani everything is daw, daw, daw. Ji̱ Bentiu, especially dɔk. Ciɛ Bentiu bä liw ɛ dɔk. Ji̱ ciɛ na. A thok Nuɔrä dan yɛ bɛ. Ɛ leŋ wun ti dial ba cɔl a daw, daw yaŋ. Da gat, da nyal, da jiö. Ti dial a daw, daw. Ti lɛ mät. Ŋän go̱o̱r ram mi diŋ naŋ. Ji̱n a ji̱n nyuum juɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ liɛl ŋa̱c kɛ ji̱ liɛl ɣööŋ. Tëëdi. Ɛdɛ ti ti mi mat ikɛ wi̱c yiëë kä ji̱n cɔɔl. Wa. Kar kän duɔl lac wi̱c gal. Ɛ wum juɔ̱ɔ̱c mi liɛl ŋa̱c mic. Wum juɔ̱ɔ̱c mi liɛl ŋa̱c. Bia kɛ kɔn nɛy tin la luɔm kɛ ni mɛn ci kɔn wuni luɔm ca kɔn thiec yɛn nɛy tin la cual kɛ gɛyni ti luɔm kɛ wuni. I̱ ji̱n mi la liɛl ciek dua̱r luɔm mi dääk dee ŋuk kɛ ɣöö i̱ ciek wä luɔm liɛl wut dee kɛn ɛ wut dee kɛn ɛ ciek pɛr wa ka yɛn ɛ gar. Gua̱a̱ni liɛl ciek. Ɛŋu i̱ camɔ? Kä mith kɛ lia̱a̱ ri. Kɛ ŋu nyɔk tɛn? Kɛ pɛlɛ. Kɛ ŋu mi dɔŋ? Kɛ rɛc mi car. Kɛ ŋu? Kɛ tut yɛ. Kɛ ŋu? Dɔŋ mi di̱i̱t. Kɛ ŋu? Go̱r mi say. Puɔ̱nydu cu nyiee mal cu raan nyɔk lär mal kä kɛ ciɛli. Ni nyiee muɔr kɔn dhar yik yio̱w cä kɛ ko̱k wikni. Kä giɛm ni tëë la kɛn ka ko̱k mëë a i̱ ko̱k biɛn run ɛn mëë dɛn. No mi caka tik mëë kär i̱ dan ya yiɛk. A kä baŋ go̱rä ku ɣɔk gulɛ ram mi thil luɔt. A kä ji̱n go̱rä bärɔw lɔ go̱rä jiɛk ŋäc ji̱ dhar wi̱i̱ yan mi tuŋ kɛl dan gul dɛ nyiɛk. Wa kä yaŋ mi tuŋ kɛl yaŋ ɛ wä muɔn ɛ kɛ cuɔp dɛ jiäk nyuɛ yuɔt tɛk wec in tuŋ ni mëë dan ɛ jɛ lia̱a̱dɛ cua wä lɛl ŋu dhɔrä. Mëë la ya ŋäc ji̱n ɛ ŋu ki̱n cakɛ lo̱k. Baŋ ciɛ jɛn gulɛ ram mi thil luɔt ɛnɔ. Ni baŋ ku wä. Tëëkɛ ni ti yi rɔn in jiɛk a tɛm in la bɛ bi raan follow back. I̱ jɔ bɛ yi unfollow. Ŋäc ram mi wa jiɛk cɛ ŋa unfollow. Kä kɛn ŋäc juɔ̱n in tɛk ŋän kua yi unfollow. I̱ ba kulɛ follow. Hey, ba jɛ lo̱ŋ ɔth. Ba jɛ lo̱ŋ ɔth TikTok.